Mohet school charli nangji pu alam pen nangtum thanlo, pen mohet hala Ingti thanbang, Kohebir Langso LP School athanbang kehoi kethan alam ta arju dolo. Athe kacharli kecheng pen jongsi pa ardi pidunde pulote ale ave. Pen dak isi alam nanglitum mathatha, kacharli pule lapu charli ret pu chot ta chokche. Non dak nanglitum ta inut ta sakori kelong abang avelo, government asakori pi apotlo longledet. Lasi dak ta ilitum chelang dam mepo, non dak kedo sar an atum. Non dak osomar kedo api apo, osomar api apo atumlo, pen non la risomar okorjang non charlibom atum. Nanglitum ta lasi non la ajahak along dak karju abang asap interest en chot. Athe nanglitum non kacharli dak KSA along pini klem abang pu abang pi atum. Pilo non keklembom, charlibom. Lasi laso kacharli along kopisi kacharli nangpo. Government a-job dak kopi apotsi longledetlo. Laso kachepalongji aphan le charlidun. Jongsi government asakori klemvekji pulo tangte. Pen thongthak si nanglitum api apo atum ta pacharlivekji pulote, government sakori palongvekji pulote, laso pacharlidun. Laso ateng le lang damnon. Non dak hala Iklongki Iksonro asopo, inut abang sakori longlo. La Budho ta dak aronglo, Budho dokok pensi kelonglo. A-backing do ajoine. Non dak ilitum ke-backing ta ave anuttin ta. Lasi la kacharli kapame abang helo. School kedun kepass chot pu kali. Kepass ke non kopilo, government a-policy along dolo. Paphel longle. Anuttin mane papass-et nangji puko. Amat dak ilitum abang ke lahai langdunde amat. Nesopo ba nesopi kepass ver ke phel phe ke. Phel phe nangkoklo. Government a-policy masi son pina. Lasi non nanglitum abang ke pu-anlo, charlibom atum ta dolo, nanglitum apai apo atum kelang nangji abang ke, kacharli anombor ke-ong, 100 angbong pen 70, 75 an kepalong, labang le lang. Penang school dunpo ingtonkok labang aphi heloving alam lo. Pen ke pupo nesopo ke first division si kedam ke, nesopi ke first division ke, class isi along number one rank kedun. Chehokri lata. Kopi apotsi kechehokri athe abang ke nanglitum asomar kacharli along bang kep osomar dolo. Inut longpo 5, inut longpo 6, inut longpo 10. Ake-ong nai abang 11, 11 kelong abang lake first rank dam nangkoklo. First division kali lake. Whole 90, 95 isi a-subject along, whole abang le lang, whole abang si lang nangji. La first division kali. Lake first division kali a-rank pulo lake, la bang kep angbong thek, bang kep pen ke theknei abang si one dam. Lake thekpo pu kali, dak ta hokri. Dak abang manghudunri. Lahenlo. Lapen ke government asakori longvekji pu mathari, laso kematha pen charliri. Ne knowledge do nangji, thek nangji, ne phu ingcho nangji pu aphan le charli nangpo. Athe government along longdun nangji pulote, non alom akai ke a-backing do nangji, kalite tangka do nangji non alom akai ke. Athe arting nangji. Laso along lasi kethek abang helo, ko-an ma kechepathek abang all Karbi Anglong abang ko-an ma kelong hala ansose Assam angbong a-top kedun la-an ansi charli nangji, la-an de sakori longpo. Laso apotsi ilitum ke government sakori ta longdun un-edet titi. Non ilitum dak ahavar along bang ko-ansi kecharli ke-ong ado mati, charli me dak Dikrong along ta nanglitum chelang ta he. Matric kepass do tahai po. Ta ko-an angdeng bes ke-unlo lahai matric ke-un. La chelang ta. Third division, second division, non along ke third, first division puta ale ave. Percentage si lang. First division ke ho nelitum 1985 neli matric ketok ahut abang ke hasot ke value dolang. Hasot ke ador do. Non ke first division ador ave, percentage si ador kedo. 100 angbong pen isi isi a-subject along 96, 97. Ake-ong enang ta 19 along te nang admission masi longledetji. Ladak abang le langmo. Lasi anuttin kepacharli, kacharli along osomar aphan koi-et api apo arpu thepik. Lasi lahenlo. Pen non pen le kapacharliji pote sakuri kelong, sakuri kedo an nangle pacharlilo. Kep an lelo pote nanglitum api apo atum mathanoi, nangtum kacharli atum nangmathanoi, ne kopisi kacharlisi sakuri kelo ko joyoi ki do. Sakuri ke-ong nai ke Karbi Anglong ke master. Education department along sakuri ke-ong nai. Anke master chemanji aphan nanglitum dak non osomar charlibom atum master chemandunji aphan laso qualification do ma ave. LP teacher keklemji aphan 45% ni nonke high secondary ke pass ta. La-an chot ta kali D.El.Ed charlidun nanglang, D.El.Ed pass nanglang, la-an chot ta kali TET lake all Assam. Hatak si tokdunsi un nai la lote non dak local MAC punon, CEM punon, education EM punon nangpi ta la-an si pi unji. Nele nangrapdunji pusita, ne ta nangrapdun thekji. Non ne Karbi Language Development Board a chairman dotang. Ne Karbi language teacher nangpi puta nangtum nangpi unji. Dak kopi apot. High secondary 45% nangji, kene, sorry, ME longlo pote lake BA pass nangji. BA pass ten D.El.Ed do nanglang, lahai do nang, la-an chok-et tik ne nangphan, nanglitum aphan sakuri nangpi unji. Laso abang nangtum cheselam nanglang. Anopak nangpikokpo, nopak odak le, nopak charso nanglang, anopak pareset nanglang. Dak nang. Lasi teacher sakuri ong ta lahelo, teacher aphan non pen, teacher asakuri aning hang atum dopik sita la non pen prepare lo. B.Ed nanglang. High school aphan pulote. Anke mo college, university teacher samate NET nangpass nanglang, PhD nangklem nanglang, kepass lok seke chokche dono to. Lahenlo, isi ke kacharli anat sakuri lahenlo teacher. Pen isi ong-i forest anat, hala ta asonlo, forest along ta kekat chiting bai unai liki thur baji kep ke go pulo. Kekat kilometer 25 kekat un-e. Pen isi dolang medical. Non dak ilitum dak Dillai PHC dolo. Dak kopi pi asakuri lo do. Ward girl ke la karkok karthek labang ili hang doji. La abang ke post isi klang ta monit bang suri doji. Ma aphan pipo. Dak laboratory assistant pu doji. La nangli aphrang matric pass nang high secondary det pen charlidun nang pilo. Laphan, laso aphan le langdun. Lapen det ke pharmacist, compounder pu he. Medicine la dawai hai nangpidundun abang. Labang ta matric pass det pen science pass nangji, lata percentage do nangji, first division chok chokche longle. High secondary science ke pass 75, 80% an iti ke la longle. Dak charlidun nangji la sakuri longphepo. Sakuri le longle pusta pharmacy atum license pide chiklo an suri sirkep suri kep ke em problem ke longpo. Lahai thek nangji. Lasi ladak kacharli ason nangthaksi doctor, engineer tete. A-line dopik khang ya, police nangchemanji, police aphu ya lang pulo. Constable aphan kachemanji kopilo kangthek nangji. Sub inspector, inspector. Hala angsong an ke lubing lo lahai cheman mata non pensi charli nangji. Lalo pulote unpo. Lasi dak dukdet. Tangka maha avedet ajoine si ne charli un-edetlo pu neli nunut ke kroikre. Athe pi apotsi ke kroikre neli ta ason pensi ta ke va. Mo pen neli nangthan mati neli ke piso en des BA ta ke pass, MA ta ke pass. Neli high secondary kali degree charlibom si hem asor piso nangpen koklo. Dak arong asor ta neli adama sar nangdun tum inut do hala Venus ke nangdun tahai po. Inut banghini do. BA kechepapass ta lalo, MA kechepapass ta ne piso en des kechepapass. La-anchot ta kali, ne korte bangpho aphan pacharli lang. Ne somar aphan pacharli lang. Ne methang charli lang. University dun lang. College chot ta kali. Ne ne un-edet nang dak atum pilo un-edetpo. La-anchot ta kali, ne la-an nangchepinak nang nak, de nangtum ta dak unji. Ne ne un-edetpo alang. Ne PhD ta klem lang. La-an ding un-edet nangtum kosonsi un-edetpo. Anke non Karbi angbong pen inut neli ta penan po abang cheman unlo. University Karbi Anglong angbong first lo la-an a-post kethe keklemdun neli lata longlo. Direct governor pensi appointment. University professor dunsi sir pu nang hang nanglang. La-an angdeng ledun. Ne un-edet nanglitum kosonsi un-edetpo. Lasi non ilitum kepaphi kopi apot. kachetarlip nangji apor nanglelo. Pi apotsi ilitum sakori longledet, ilitum kachetarlip nangji apor nanglelo. Number one kopi apotlo, ilitum kaselet apot. Ilitum kaselet apot. Selet ledai nangpo, lahelo ase amenlo. Selet lelo te iphu ta nangripo, etarlok ta nangchopo. Nang amatha nang selet ledetpo, nang keklem nang selet ledetpo. Nang amatha ingchopo, ne osomar pacharli nangpo, ne osomar thekre nangpo. La kaselet lelo. Non neli alangliphan pi apotsi kevanglo pini, pini non nangthanpo, alangliphan ne thanthe. Rongpi jao nangdun thakpo. Karbi Anglong angtan alangtum Sonitpur district ason. Nonke Biswanath. Lake heloving lang, Nagaon pen, Nagaon pen po Tezpur, Tezpur pen pu dam pu na la. Alanglitum arong thai ne batai kethom bang damlo. Meeting ta dodam longlo. Alanglitum arong Langlokso pu nyong di. Alanglitum arong amen Langlokso. Biswanath district along Karbi dopik. Alam aki ini, mo lam pani lo, nangli arjulonglo, kacheprek ave. Hadak ke ilitum ason CEM EM avelo. Alanglitum arong ta damtha. Phelang ahem pini theklongle. Full wall paka side desi theklong. Alangtum arong pen ha Arunachal ke chiklok chitok thorlo. Karbi arong side delo. Ta alanglitum kosonsi lam kerek dunlo bang atim along. Alam aki aja. Niki meeting ne dodam dam arong a. Ba ahem ta dodam longlo, an ta chodamlo, kelang dam. Bang adim do dep lo kaselet le polo. Non last time kevang inut Teron a la alangtum along arong lo. Han pon tha sala cherso neli chuti, neli chuti kichom apot. Amat lining koi bak ta dui gari adigir lo nung thap tam tam. Abhat kerela dolo, phulgobi dolo, bandhagobi dolo, jo lapu kaselet le. Longle lason akiyoi pipi. Lasi kaselet le abang uno pini pen dono tu. Non dak arong pen amalo buti Budho Teron ke. Non engineer Niso Terangpi nekorpi hailo pu nangkokpo laga. Nekorpi hailo Budho Teron ta. Apu dung dak pensi kedamlo mati. Non Budho ta bhari building si kecheklemlo tum unlo. Anke hala Lawrence Teron pu ta lo. Lake la non Chotrong atum arong lake apu dolo. Dak pensi kedam kaselet le damlo chingthurlo mati. Lasi nanglitum kacharli nangpo non. Non jakong chelong kerapji aphan non bor-i nangpo. Idung erai rep erai chelang pen kecherapji aphan. Lahelo don atum nanglitum pini pen chetarlip noi. Netum Dikrong arat dot Rongbarim pu dolang ta. Nelitum ke ke-ongdung ke hon na kahir pu Nagaland hapu Langlong na pensi kevang mati. Pu nangchongbe-lo China dat Lhasa pen vanglo ha Manipur, Manipur pen pu Nagahir, Nagahir pensi pu Nagaland. Dak Dhansiri aroi nangkapsi pu vanglo mati la Hapjan kedo pu aroi anke ha pu asor sai ding. Si Rongbarim piklo ilitum ke ha British akai hu pensi kevang la le non kosonsi dak Tibok headquarter along ilitum la-an kepaphidun ke. Lahelo kaselet le, kaselet le ilitum nangkoiponpo lahelo pini pen ilitum chingthur nangpo osomar lahei pajui pro kapacharli abang nanglitum penap akai ke lahelo. Lahei osomar lo pacharli. Pen non charlibom atum jo dak dolang jo la korjang atum dolang jo. Osomar atum do. Nanglitum abang ke othip ra charlinoi. Pen ke nanglitum kopima kethek kere ason chebirti noi. Lason angbong chepachingthur noi. Pulo nang mane lun thekrai kan thekrai. Lata non ke ali do, lata nangpok nangpakthai. Lun kelun thek. Non het neli van. Dak nangpaklang aphansi kevan do, Bismo Hanse. Nelong mo dak dodor neli ta non ta angsong si kedam lo ta. Lun kelun pen lok lo ta. Anke non neli ke pa lun kaselam abang lo neli ko-an ne LST Enterprise pu nangtum langlongpo YouTube channel along non lahei pen neli ko-an lo dak pen kereng la kai tu. Song daksi mane ke kesoi keret thekrai ta bipan thekrai. Non nanglitum bojar humrui kali mati beleng hak beleng hoton to dak ilitum kibu ke. Mesen adi asi mesen mesen. Ahu pen ke kibu jo lahei abangsi nangtum dak ke. Ne bo pen munthi lo la, koma hidi lo pusar jubom lo la hini jo la. Thangbe padokoklo ke. Ilitum dak pensi ne nangthanpo. Arve ave pulo ladak, seta laso hidi ilitum ladak ke share. Kosonlo, laso alar tengra ok kapangreng phisari puchot ta kali. Ali kedo abang le lang kopilo che chikung si pangreng. Chikung kethe apharo pharo asuri alin ilin lin si. Non dak le tu kobong kop jolo te kono. Pharo isi ta longle. Pharo isi si chot chot ili. Chikung ke dak pensi apharo. Apoa si apharo le rong. Labang le matha. Anke lalo pute laso la hini along yo lake thangba besi kepado pa yo non het la non ingleng dolo VDC chairman alangli chinghon pulote la alangli ta dak nangpapinot committee fishery selam dak do verong thurpak pen dak le chepaklang. Government pen dak pen lote chingthur thekpo. Dak helo. Lasi non abang ilitum pachingthurji ilitum kerengji abang ke beha bepar ahin dam nangpo. Check do ilitum non dak along. Check konatsi jodam pon tang. Laso check pen dak selam, labang le selam lo. Pen dak longle ke-ong longle papa kedo pakejoiri. Kopi pima tiki ni ladak tiki ni ason kechima dak dak ilitum thangba besi longle kejoi di abang ke. Rubber do chihung piklo, rubber ke tangka nangpi. Keplang atum si akheti pusi Karbi atum pupu aho. Rubber along tangka nangpi. Neli mata chu idun chong do. Seta rubber along tangka nangpi. Non alanglitum ke yo. Sa che chiri si nivet ta sai u. Alangli ta do sa biri do. Ke la la lo. Ali kedo nai kopilo nangtum munthi noi. Ningkan arjon kejorlo pi pi pe hormu do to neliphan nanglitum matha tha non. Kereng chini ma chinine. Kitiki kejoi joi he. Biri ke ningkan arjon do na. Dak ko-an biri heno pu he lahai lo. Hibi heno pu he lahai lo. Lapen akejoi ningkan arjon cho lot ke limu ta dolang mati. Non along la limu alang kejor an si suri kethom phli along nanglitum bisas ma bisas he. Ako bisas ma bisas he limu chiri isi lote suri thomkep chiklo yo. Income lo te. Lahai tiki dang te ilitum dak do re lusini mejang re lusini to dun pichoi po. Lahai si lang nai kachingthur ilitum dak pini peri chenam ave. Penap ke ilitum tangka si parisim po bang si nangri, ilitum dak nangni ke, limu bang si nangri ke, ladak hotel dilai hotel dun tang ke ta an hotel, ke ta limu nang mati. Biri ta sar nang ore ta, biri kakreng bira na dugu ha Rajasthan na si biri kakreng ke bang mati. Biri ke ar bari bari ke la Rajasthan na pen lo ke Gujarat pen si kevang. Di ana ke helo. Dak ilitum supply det pati pilo kali ta long ko. Lasi nanglitum don atum, nelitum ta un det apot nanglitum ta un. Isivet alang ahavar alang si junlo, atemon si chothanglo. Lasi nanglitum la, nangli ri hongni chiki lok pen, arni arve, arum lutchok. Inggi buprip iri lason je pangkoi et chot pen ke non akai ke hadi bidi pen pete reng un-e. Non nangli somar non lahai tor krong tam, kopine hala Android mobile lang hang, suri throk, suri throk pen aber mobile bang nang en pipite ji. Lahai ke nam phan mathai king op nang hangpo. Dress ateng bang nang hangpo. Padodonji ma un-edeji. Kacharli ho nane charli damji pupo. Ko, akati bong nai Diphu, Diphu ke college ke petoi po. Lapu toi un-e. Sita isi alam dak de, angtan kacharli si aleng ke chemaji pu kroiri. Methang charli te dak Diphu male la dak Dillai le charli sita lake. Aleng ke chemaji, aleng nang chemaji. People. Nangthanpo. Arleng ethia somar Delhi, Bombay, Bangalore, Chennai kapacharli atum chiklo jon alakh si kapadam. An hadak achiklo alakh alakh apadam hapadu ke dak nangchilero. Sakori nangchohang ding LDA kerani joy ko. Lake nelitum ta thek mati dak kacharli ta, nelitum ta dak Diphu si kacharli atum ko mati. Lasi la ta je. Pen isi alam dak nangpaklar tekang lang, mane mana nangchungthui tahai. Bangalore, Chennai nangli chongdat dam nanglang. Hadak alam ta neli nangthanpo, ko-an ale doma. Dak pen ke-ongdung atum ke hadi security, dress po la khaibong otchot po kang ladak arjap lun. Lalo, labour lo, chiklo 10,000, 12,000 lo. Kopilo kachemanpo laso 10,000 kre hajir hala bhara he kachingthun si, mo hem kachevang nanglitum si tangka luthu nai. Ne kedam veklo, hala Bangalore along Karbi Society pu nangliphan hadak nanghang ve katak teng ne chief guest dodun veklo. Lasi hala ta lere, dak methang kachu income, dak methang selet le dai pote ne pulo ke non dak do sa, nanglitum chematha tha sak o, non tiki bini, nangli longle, nanglitum 10,000, 20,000 pen akijum kave anuttin ta. Laso longle nanglitum munthi, munthi, munthi te. Dak pen kereng dun avar sai do mati. Pini katiki. Nempu choche mati. Ali kedo dak. Ningkan isi patta hini kethom atiki un dolang. Non hedi liang than non la fishery selam det. Lahai ok komon kop ras kop jokje ra, chikung kethe bhar bhar ya chikung aja de, achili van ra, chikung nang dak kene tha, alak si nanglong la. Asuri kali. Lason rat nanglitum matha noi. Non limu dak la, anglong me nangtiki det noi. Angtan masik vang athrak athrak dak Diphu la limu tong nangtum arju the la, limu alang ke yo. Latum aphan piri. Phulgobi, hipi, bandhagobi, pen langoi. Off season pu ahormu la isi pangtheng ote, off season. Off season pu ahormu te la kador dukpik lo. Non non phulgobi, bandhagobi lapen lo angtan masik vang. Nanglitum dak ilo pote la agriculture pen jo lason chekrak thang aja do noi, greenhouse. Lason along le ilo. Lana unu lage mo. Kopima katiki na ningkreng atiki parla ahut ta tiki si chojor long. Off season ke. Alinda hala ilin si kakep adim piket pocket pocket longpo. Lahai tiki non. Anke non hanso. Hanso chojor athai ave. Ador ave. A system dolang la ta hanso kejor ta. Hanso pum jorje ra hanso pine system dolang mati do nanglitum chipaduk noi. Hanso kreng jor nangpo hanso pen kasemar me kopi pilo. Hanso kekoi noi bang la non lom machine pen chekoi jok plot laso pen koi nangpo. Hanso aduk selam nangpo. A packet se selam si asap sap lasi jor nangpo. Anke lake ladak Marwari atum chojor ong tai le dak direct market lo lake lake ali dopo. Lason thaksi dopik lang ne than un-e. Than-et un-e. Lasi lason le matha noi. Kereng atovar ke matha nangne, government aphan chiki nangne. Government aphan chiki lok chot ke reng un-e. Athe non bang ko-an aphansi sakuri pi-unji, bang ko-an aphansi contract pi, bang ko-an aphansi supply kepi unpo. Un-e, pachetang un-e. Neli CEM nangcheman, neli minister nangcheman sita neli ta pi-et un-e. Anuttin ma pachetang un-e. Lasi emethang government pen ke ali ke-en ke langrai nangji. Jo non ladak fishery, community fishery nangselam pen. Community fishery government nangpipe pen nangrong chirum ra klemdet noi. Nonso tot sar thek lake klemdet noi. Anke lake nangdokokpo. Lahenlo. Lasi non lahenlo, non KSA along vangthupo. Organization pulote isi abarim kangtang nai angbong ke KSA. 1959 pen mahang nangpathek. Lasi dak ta KSA sub branch ke dolo. Ladak isi ahong klam, KSA abang enra leadership kachepechongji anuttin hedi a quality laso aphan abang leadership training chipi. Song thak si rong atum ta training kedo nangpo, nanglitum isi leadership, isi manpeng kachepalongji labang nangpo. KSA atum ta pensi nangchengpo, kechengsi ke organization kedo, laso office kaprek kaprek along mane political along dodunpo, komat me ke sakuri aphan dampo, komat me ke ason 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 dopo. Seta KSA pen nangcheng ra dak kacharli ahin pen non pulo nangkechengsi dak along school kopi apotsi osomar atum kacharli abang avedet. School pen class 5, 6 charlilo pote school obu kopi apot. Class 5, 6 charlipo, porhi thek vangve, reading atek thek vangve, kopi apot. Laso ahormu abang nanglitum anuttin rong thurpak arong tin chingvai ra thurpak ra penap akai ke lahenlo pura nanglitum laso ahormu research klem chetarlip noi. Kopi apotsi osomar atum school dun vangvedet, kopi apotsi osomar atum school ore, pi apotsi kacharli papleng pledet, kopi apotsi kacharli kaheno. Lalo pulote me-unpo. Dak pensi KSA atum involve si dak Kebok Terai school hum ko-an ma kedo visit noi. Non ke EM council pen amatsi lake hukum dolo, dak pen amatsi nangcherapdun nangji pu pulo. Lasi laso along a school team damvoi laso pangthek non het alangli dak Ingti sangho alangli than mesenlo, lam nangthanlo, song daksi Mobile Sing ta teacher lo alangli ta, alangli ta nangthanlo, laso aphuthak lason la langlo. Lalo pulote nanglitum area kapaphiji alam sita dak lahelo dei, mo pen epu kaselet le helo. Lahelo si amen lo, amontro lo lahelo. Dak pedang le no lapen det ke hadi nanglitum leadership quality abang do nangpo. Nang leadership chekrong sita quality ave pulote hadi lake nang abang leadership nangkok hedi. Leader nangkok hedi. Leader kacheman ke BA nangpass nangji pu alam ave, quality abang si nangji. Ketok kelang abang pakat thek nangpo. Mane ke under matric ta thek, mane ke matric college ta thek, mane ke class 7 ta thek, mane ke MA nangpass ta thek. Seta dak ke quality abang le cheselam leadership. Lalo pulote hedi achat ahin nangplengpo. Pulo nang dak development kevangve, ilitum leadership quality kave pulo. Dak chingkidun thek nangji. Pachetongdun thek nangji. Lalote area lasi bang aphan koi nangne, paphidet puta. Bang nangpipedet puta koi are nangne, emethang along ta ajahak kechokche do. Laso ahormu si chepharlip, chetarlipsi, chehiruksi nelitum konat kechokche pini kapaphidet kopi ajoine. Non pulo nang Dhansiri constituency kaike dak kecheng abang de Dimasa along la MAC. Daniel Teron ephong nangchemanlo. Ne amatsi lake total halaso ke kacherapdun ne finance ahin ke 90% ke nesi cherapdun. Seta nangchelangledet. Anke non itum ke Dhansiri ke itum Arleng atum avedetlo, Arleng atum thekthedetlo, Arleng EM kave apot, Arleng MAC kave apot. Seta la chotche ahoklo. EM MAC dolo ta kejoi ke thepi. Bang pharo site itum ta sika pharo longte itum ta phokep kelongdun unji mati. Itum selet le dailo pulote. Non pulo nang Dhansiri pudampo. La Daniel atum arong hidi sajir. La Thengthong Rongpi atum arong, latum arong. Cheprekri ante. Kopi pusi cheprekri? Latum arong abang kacharli dosoi abang hungsoi. Selet le dai do apotlo. Komat ma government ke abang leadership quality do. Non atum lolo abang leadership quality lo pachetonglo do ave pen facility chohang thek apotlo. Ilitum dak ke laso kavedet apotlo. Gal ke Dhansiri lo abang kosonsi latum arong prekong. Hi, Ronghangthir itir ke facility pikve isi Ronghangthir develop pulo, ta non dak ta rethudetlo pi apotlo. Hadak pen leadership nangdovele apotlo. Lasi dak along lang ilitum lahan ke chowang ke. Lahelo pini pen nanglitum kadokave KSA atum pen pajara leadership a training chipinoi, leadership kosonsi kacheman dak kapadevelopji thurpak thurpak nangpo, dak nangli dokave, so atovar kapachunji aphan non nang sanction elo, kopi apotsi kepachunchedet, komatlo. Labang nangpo seta dak donation kehangdunpo abang dak avedet nangji. Seta keklem kehingno keklem kerek labang ke dokave thurpak nanglo pulo late chunpo. Thik son aphaksi, scheme ke akimi pulo non dak non government pen ruing chiklo jon hum kep, sorry, ningkan isi pen hum kep pu apot lachot kali. Hum pharo isi nangpavanji aphan konatlo kachesong nangji. Central scheme nang kosonsi kepa-sanctionji, labangsi leadership di halahai si klem nangji. Labang kelong tang bechethak krui chot ke lake chingthur un-e, lake lapusi dambompo. Lasi anuttin amat lahenlo neli ke daksi rui lamdetpo. Selet le dai nangji, kaselet le pulote, kaselet le tung nahok le dam ke nahok ta vanlo. Lasi neli nangchethanpo lo kacharli ahut. Bihek ahut la. Class 2, class 3 along po, Birla Teron arong si dodunlo. Achiklo chiklo hem dam longle ok kechevang tung. Ok kachori onglo. Cholong athai vedetlo kopilo vipo. Bang hem sigar ki, saju sigar ki. Chongdat choklemdun rok. Laso choklem rok pasi ok thani cholo nang. Choklem ane sane longle nang mati ni laso ko nini no ya nang putar ok kechokang tung laso choi. La ok thani ajoine si kali kalang alam klemdun thailo kachali che-o chibi kok si. Lalo, lasi non nanglitum lahenlo, lason chepadukde pulote ale ave don itum. Lasi non anuttin lo KSA lasi pini pen neli choningrilo. KSA atum anuttin aphan ta atum ta leadership chesap noi, leadership training chipi noi, orientation dak ason ason akem nangbi pangcheng. Lalo pulote hedi, iphu abang atarlok nangri bompo. Non dak self skill, mo pen di pubom le kethek kopi ma, mane ke kibu, kesoi keret, mane ke kibu, mane ke tirthak, non arloso atum nanglitum chingrum ra hedi. Pini pekok kethak, non lahai apekok, sorry, jo lahai ape pen lahai poho, kona pensi vang. Hojai Longka pensi vang. Kachinam ke ilitum, kachivur ke ilitum, bang nangke ali nang-en ke business ke, ha, Hojai Longka. Lahelo Jambili kethak ta, pho avedet hini bichot, kethom bichot ta ho, bahari, bahari alam lo, bang. Hapu ke kurja atum si kethak ko, nasi Jambili la, athong long ro ko-an si kedo bang, lahai langhur he bang business si langji. Ama bidi ke jut nang ya jahak long Jambili athon ave ke. Boho long nang lang ta te. Tu Karbi. Akalar si bisa tu. Lasi non nanglitum kai meeting along ko-an lo nang labang nanglitum tirthak la hem dore te la thango lage kasu, market ke dak mata dulu. Pekok ko-an adore su non along ke. Honki apekok apini chihung piklilo. Hako ke kalang lo tema. Sibu pupo, sibu jokpo lasi kapai. Non natural nang ke color ta longpi. Lasi neli ke example na de. Nanglitum lo sini kedo baret bang te laso klem. Neli ta sono ta neli kedo pakai ya je. Eson ma eson neli ke otvek. Neli organization along ta phobak don neli national level all India along ta secretary ke dobom ta do non ta. All Assam a president ta do. Anta neli pu anta arpu chipi at ke. Pu ta do, pu ta do. Mo pen pu bong so si di All India ke kedam dia state ma se lo ilitum along le lo. Kibi he ke ku nangtum ta nelitum ko-an ma ke nangchini at ma ke dak pen kilometer ko-an si do. Nelitum arong asor ta dak pen arloso kepon ta dopi. Ma pulo di pen. La chotro chinilo ke. Anke dak atum hapu nangli ta dolo. Hapu atum dak nangli ta dolo. La nangli ta la nang All India kali nang thai la. Lasi la mang thani. Neli rot hem chithap ke neli ke. Na hala ta rot hem lo si kedam amonit lo non ke. Ako neli ke rot hem chithap lo ipu ma si chini. Neli ke nepei nepo kithi. Aphrang ta neli ke chechak ateng neli ke lahai ta pada ma ha Gongga lang pachinglu dang ta dam-et lo mati. Lasi ilitum non lahelo, kechengsi lo, kejutsi lo, neli nangtum aphan nangthan abang ke, kamatha kachikirla. La kamatha kachikirla helo non. Kaselet pen kaselet le, kamatha thekthe pen kamatha the. Pen ladak la hor kejun jua pathu lahai papangton nang. Mane hor kejun atum aphanta, hor pachi-o nangpo. Sarpimar arloso atum thurpak lo, arloso atum hela chakong thinai lo. Arloso atum ni ning hang pute bang Nagaland na Naga Madar ko atum si thurpak. Dampak, dampak lo. Lasi la tangka kachoparang a-group ta arloso atum tangka pinang menu chithi ga arloso group tengah memang dampak. Arloso bang theli tu ka. Lasi nanglitum ke bang cheng. Henu bohut henu bakreng binu. A packet pen ha dahung jor mo bang Nagaland pon et thek lake. Non dak along pen Dimapur aphan kejor dam dopik mati. Choklo lata isi beha bepar lo lata mesen lo. Klemtangpo beha ke. Dimapur chok kali ha Singapore ta het uke nangpik ha Singapore ta tebok muchot supply melo. China ke chek do. Hen up jopik sita. Sita Singapore ke ave, Singapore supply ni si hen up nangpik kada. Jo lason a-channel lo dolo lake, selet lilo de bang methang methang bang la. Arthek, ha Bombay, Rajasthan, nephan nephan nang lolo nang chingki ong lo the nini, nasa arthek nama por dolang mati non le ho. Lasi lahai ke lasi dak pen kejor dam nanglitum athek thua lang. Thermite ta song thaklo. Aduk packet selam nangpo. Mo pen pu bom aso si hen ta jor nangpo, ipi hen pilo ko jor nangpo. Organic pupu no along ke ahan ho or ave dawai pipi pupu. Organic pupu ye tu tu. Ithi mayo ni thek mati. Organic punoi lake lake lasi nam lapu. Parok tona badang na nam lapu. Non along chini thik lo. Lasi lahenlo don atum, neli ningje ko lo nangnak lo jo. Apor dolo, lasi kechengsi lahenlo, kamatha chikirla noi, selet le noi, lalote chingphul pu. Lasi kadokave langno lapen ke KSA chethe pading nang, ansose pangtang nang, pen Dikrong, Upper Dikrong sub branch ansose kali non pen double triple kora double anta pangtang nang, la-an pen ahirjume pisi ante neli lam la-an pen sing tong tong kado.